fandehanany tagny Dubaï. Zay tsisy ny atao hoe communication officielle au départ, important be le mot volantiko zegny. De même après aussi au retour tsisy hoe ino ma nidiagna nandeha tagny sy ny karazany sy namana. Fahalohany zany de gnazava hoe ankafaliagna agnatin'ny avoagnatrano no entiko magnano mbola tsara koréana antsika jiaby avagnaby zay magnaraka ely ty vidéo zay fampizarako aminareo kely mba fantatra ty. Maro nareo mandefa message magnotany ary indrindrandrindra agnatin'le fagnontaniana nareo hoe misy ny ayay, misy ny doute hoe amty fitondrasan'ny colonel Mikael teny firenenantsika hoe ho isy marigny ve ny fagnovoagna karakory marigny antsika ty sy ny karazany sy ny namana. Satria manko efa eo amin'ny 100 jours no ny tantagnany ny firenenantsika kanefa amin'ny raha iarahantsika mahita zegny le antsika managna maso miara-mijery dia afaka antsika zegny mametraka na confirmation na mametraka dototsika amin'le tologno zay nisy navian'ny fitondrasana firenena. Ny koragna mandeha amin'ny réseau zao io maventy ny atao hoe ny fandehanany tagny Dubaï. Zay tsisy ny atao hoe communication officielle au départ, important be le mot volantiko zegny. De même après aussi au retour tsisy hoe ino ma nidiagna nandeha tagny sy ny karazany sy namana. Fahalohany zany de gnazava hoe nagnino ma ity colonel ty atreto mametraka doute be amin'olo. Mametraka doute be amin'olo izy satria ohatran'ny olo zegny izy tsy niomagna ny andray ny responsabilité. Tsy niomagna izy. Ino mahatonga zany vola tsy niomagna? Hitatsika na amin'ireny fanendregna regny. Maro olo mivolagna hoe nagnino ma olo ny orange, nagnino olo ny karaha olo fahitana raha tsy manjary, nagnino mbola ampody ao andapa na ampody amin'ny poste de responsabilité. Kanefa zegny zegny ny antony miadivatsika nagnanaovantsika regny goma sy ny karazany tatatata teto amin'ny réseau sy ny karazany zay nagnataony aigny teto hoe nagnataony aigny zay irajoelina io koa tsy nafaka zay ty zo io tsy nazon'olo ta Madagasikara tagny fa mety voasambotra tsy hoe mety fa voasambotra hoe kanefa zegny ny fiarahantsika jiaby miaraka tagnatin'le fangatagna le fiovoagna no natonga raha tafita ary sorina regny zandry mitondra zegny feo zegny fa indrindrandrindra ho tsaroagna atranatrany ireo maratra sy maty agnatin'ny raha jiaby zegny. Zegny iniko vonalohany. Faharo hoe atsika agnatin'ny fagnovoagna de hoe mivolagna hoe avao tsara ny amaha fitondragna ny raha anisany na amin'ny forme na amin'ny fond dia manahirana ny miresaka izy amin'ity fitondragnan'ny président Mikael ty na amin'ny forme na amin'ny fond. Amin'ny forme zay fa maro olo hitanareo mikoragna momba resaka hoe en tant que chrétien sy ny karazany sy ny namany. Chrétien volako za mikoragna zay ary katolika mijoro amin'ny finoako za ary mbola tsy endrikaiko niany ombiagna za hivadika amin'ny finoana akazy fa ankoatran'ity médaille mitendako ty nde izy any tokony izy nataoko karaha ty izy za fa miresaka amin'ny public za wa io fo mety ahaizanao hoe mety mpivavaka ngia satria sariny archange Michel fa zegny raha privé zegny tsy raha andeha etaleko eto d'autant plus que anao koa zegny efa olo mitondra firenena anao tokony magnano abstraction ny finoananao quel que soit io finoananao io tokony magnano io abstraction io anao zany hoe anao mipetraka io anao dia ho an'ny vahoaka fa tsy hoe ho an'ny antoko-pinoagna raiky ty na sy ny karazany sy ny namana. Efa nagnanaovantsika vidéo sy fagnazavagna marobe momban'io igny amin'izy de vao koa zegny agnatin' zegny koragna amin'ny ataontsika hoe na amin'ny fond na amin'ny forme zegny de hoe hitatsika zegny fa ny raha manahiragna vahoaka niany tsy mety voavaly. Efa nagnanaovako vidéo lavabe koa zegny teto hoe ny pouvoir d'achat, ny problème jirama ainsi de suite. Io zegny raha tokony namezagna devoir aby isaka ny ministère hoe zegny tokony devoirnareo asanareo zegny. Fa indrindrandrindra zegny le pratique taloha no mbola mipody am'izao io.
zany hoe karazan-draha hoe recyclage ny raha natao nagna recyclage zegny atsika fa tsy midika agnatin'ny fagnovoagna zegny ny raha hita zio hoe tsy olo gila jamba goa no tsy mahita hoe question de recyclage am'izao io question koa hoe valifaty nagnano ty taminaka anao dia mivaleko karaha ty amina exemple en eny zegny atsika jiaby io d'accord fa hoe raha vatomanga tsy raha nanjara nataony tagny tafiainana atsika tagny anisan'ny rabe fa nagnino moa ny société nany mampiasa olo izao mandeha firmy ilo ao dia potehana koa agnatin'izegny satria hoe azony fanjakana tsara ataony azony tribunal atao karaha ataony tany jiaby ny zegny hoe ny compte ny société nany dia géreny misy juge mihitsy hoe ty karama ty zegny hoe sy ny karazany raha azo atao daholo ange zany mba hafandro olo aby rô miegny sy ny karazany atsika efa tsy mahavita magnamoatra atsika tsy mahavita mamorona ka mba io igny zay ve nagnino zegny nohony hoe ity olo araiky ty nagnaratsy nanjary tamitsika zay tsy fa marina ary tokony iny zegny tsy hainy olo fa misy koa zegny mpiasa vilo aminao zay mamelon-tegna ro olo abo rien à voir amin'ny raha nataony tagny atsika zegny tsy manana capacité de distinction atsika tsy manana capacité de discernement zegny tsy nanatsika zegny fa hoe valifaty nagnano ty taminaka anao dia nagnano ty taminaka sy ny karaha nagnanona tamin'ny andrany tico la même chose ny potehana le izy nefa olo araiky nagnano raha tsy manjary dia mibaby zegny daholo zegny dia olo zay tsisy idirana magnatiny raha zegny raha misy zegny sy ny karazany sy ny namana zao aminay ipodianako amin'le resaka hoe nagnino madianiady tagny a Dubai io tsy natao hoe amin'ny tokony izy zaho ty volagna raha raiky fo anao rehefa mandray fitondrana mandray fahefagna misy zegny ataontsika hoe élément farany tsotra agnatinao dia hoe resaka transparence satria ampodintsika indray mandeha izy io ary efa nazavaintsika fa hoe ny vahoaka no mampindrina fahefagna io le maharepublika atsika zany hoe zegny ny vahoaka no mampindrina fahefagna ny andian'olo na ambarantognan'olo dia ny vahoaka zegny ny patron karaha ohatra ny vahoaka patron anao karaha ataonao zao ampiasagna anao koa fa marary tsy afaka mandeha miasa anao tsy maintsy miinforme patron anao par SMS par mail hoe zany any tsy afaka andeha miasa mare fa za misy raha karaha zegny ohatran'izay sy ny namana donc zay patron anao mahefa absanga igny antsy angalan'le mesure sy ny karazany fa minaka anao mitondra fitondragna fanjakana un président de la république tsy haitany omboany agny amin'ny réseau agny fanao maregniregny akendriky azo voalohany koragnany indra ny koragnindreo tagny sy ny karazany sy ny namany tsy agnatin'ny démocratie zegny eto azavaiko tsara anao président de la république président colonel koa tsy hainao raha zegny ampianarinanao anao président de la république misy raha tsy maintsy fihezinao na amin'ny forme na amin'ny fond amin'ny forme izy zegny ajanona ny mahampitandriny anao izy koa fa mikoragna raha momba république anao fa izy ndray koa izy ataonao amin'ny cercle privé sy ny karazanay tsy magnino zegny fa izy koa agnatin'ny raha ko fa mipetraka anao amin'ny maha république io zegny raha koragny amin'le fanjakana io ajanona zegny de vo anao manana devoir de responsabilité zany hoe agnatin'ny transparence ndrainy tokony izy zany jusqu'à bulletin de santé anao ny mila hainy vahoaka marary anao sa tsy marary amin'ny pays mandrosa bro magnano ne namorogno le démocratie fotony raha tsara haitsika atsika tsisy raha niforognontsika fa atsika nampiasa ny raha niforognon'olo ke raha koa fa niforognon'olo tsy anao zegny nagnamboatra izy ataova karaha nagnamboarany tompony izy akendriky le minimum de vo amizay izy azonao tsaraigna izy agnatin'ny démocratie zay mila hainy vahoaka hoe anao président io koa ma andeha koragna amin'olo fihainy vahoaka he azoma olo andeha koragninao io baka vo ino ambanivangon'ny raha andeha koragninareo io de ino zegny raha mety impact ny fiainam-bahoaka am'le raha andeha koragninareo io de ino ma regny le dépense agnatin'ny raha sy ny namany zegny atao hoe démocratie satria io zegny migarantira hoe confiance am'le olo andesiny sy olo mitondra fa tsy hoe ankatamini zegny anao mandeha tsy haika rakory zo amin'izay zegny tsisy hoe nino de vo en plus ane le mampalelo aminany misy service ange amin'ny présidence ao magnano raha zegny
ino zay raha iragnareo olo jiaby reo na service na communication na secrétaire général ny présidence na même porte parole ny gouvernement atao ino reo olo abo zay fiaigna vola farana amin'izay zegny izy ka olo magnano zay raha teny koragniny hoe nino sy ny karazana mety ataontsika hoe de bon foi le diany agny hoe andeha tsakarakaraha mahasoa sy ny mahatsara ny firenena fa le ny tsy fahaizana tsy fahametrizena io le hoe tsy naomagna tsy voomagna le izy hitatsika tsara mihitsy fa tsy voamantiny ty le raha zegny zegny tena mary de vo ire ohatra ka hitondrasana koa izy fagnampia agnatin'zegny za ty nagnano tolo-tagnana taminah zegny zegny raha ohatra tiatsika ezy fotony maro vidéo nataoko to tsy mety avy aminany ino raha nataoko farany za nandefa lettre de motivation ndraiky CV taminany mba ho mpanolotsaigna anazy non résident jusqu'any nazo ny raha zegny tsy afaka hivolagna zay tsy nazo ny raha zegny sisora be fa sy magnino tsy io tsy magnino any izy nambarako zay atsika volagna hoe magnabiagna ouverture tongavana reo magnampy tongavana reo magnano zegny hoe magnino anao magnano tolo-tagnana mba hialagna amin'ny raha karaha zao io tsika tsy mizay jirenanino ma zay fa tsy magnino tsy magnova inino amin'ny fiainako zay fa hoe ity fanjakana ty na hoe firenena ty hitambarana no mahatonga za nagnano zegny démarche zay de façon désintéressée hendro ao zegny fa hipodianako amin'ilay koragna anakaty boka eo amindray un président de la république un président na hoe refondation sy ny karaha satria chef d'état fo anao nanino mananjoa anao hikoragna amin'olo mananjoa anao andeha ifanarasera amin'olo hitadiny mahasoa sy ny rabe tsy problème igny fa nagnino le izy atao karazana hoe de façon antsokosoko de façon tsy officielle tokony ny communiqué regny olo jiaby ny fiaigna vola tsisy raha ilagna regny hoe ty diany hikoragna amin'ny ranona izy sy ny namany de ty sujet non sans aller dans les détails satria mety misy pour sécurité nationale mety misy tsy zany ivolagnana zegny satria nendry tamin'ny école maramila ny tegna misy raha tsy azo koagna dans le détail amin'ny vahoaka satria amin'le sécurité sy amin'ny karazana le enjeu stratégique sy ny karazana fa au moins mba le hoe le minimum d'information zegny tokony azavaigna io de lasa amizay zegny hitantsika jiaby samby milabe de olo amizay mahatonga zay hoe ino marina raha tena biagna satria ny porte parole ny gouvernement koa ne magnano koragna hafahafa sadasady député ministre Gaskara Fenso de anao volagna fa tsy ny invité ny FFKM président taloha Rajoelina de deux misy olo miconfirme mihitsy hoe zay nazo invitation izy fa izy no nitsia jiaby raha jiaby nisy taloha tao igny le niadivo igny izy eo mbola hita mibaribary amin'ny politique tsy zay mamorogna amizay fa le fomba fagnanaovanareo raha mihitsy no mahatonga hoe non fagnovana tsisy zegny recyclage na mpagnano politique olo nahazo place ny tsy nahazo ny menimenigna ambadika fa ino no fagnovana agnatin'izay mipaka agnaty vilagniny vahoaka agny non marignany anao amin'ny avaratra agny impiry zany podiny volagna zegny pont ifasy firy tomobile tavela ao sahirigna question na hoe ataontsika hoe firy kilomètre zegny le distance ny rive io on est même pas capable de résoudre ce problème atsika volanko ary itodiany raha jiaby volanko zay raha tsotra zay tsy miambigny raha maro io ataonaro agny finalement le tsy raha magnino aby ane mandeha sy ny namany fa ny tegna raha manahirana zay raha raiky zany hoe zegny ny fangatana izy agnatin'ity fagnovagna ty de tsotra aloha izy atao mazava raha tadiavina agnatin'ity fagnovagna ty de hoe aloha zay hitantagna ny fanagnana misy amin'ny faritry misy zay na amin'ny faritany misy zay zay mazava raha volanko zay ny teny gasy zany hoe aleo zay qui dit zay fa nazaveko azovy zay nateraka tombo tao na jiranay mankatia zay mipetraka amin'ny toerana misy zay na tsy mipetraka amin'ny toerana misy zay fa tia io faritry misy zay mbola zay fo olo jiaby zay hitantagna raha ambilanareo zay tompoko mangataka aminareo zay ambilanareo zay hitantagna raha
arena agnatin'ny faritry misy zay amin'ny faritany misy zay ambilanareo zay fandamigna am'izay samy zay de ataovanareo daholo zay raha ataonareo apara tsy magnino na ifamono fahataonareo tsy problème aby zay fa i raha misy zao io atreto tsy fampivoagna za aloha tsy mahita za midote nefa agnisany zay haity teto ny goma ny rabe megnatra reo zao agnotanena manafa kory tsara be karaha ty karakory satria contraire ny raha tokotro atao raha misy agnanaovagna tolo-tagna nareo tsy avy amin'ny sofinanareo any zay satria zao ke atsika moa zay tsy hitady hoe raha karakory agnatin'izay fa na nandeha ta Dubai communiquer am'zegny nareo tant mieux tsy micommuniquer nareo am'zegny nareo c'est pas un problème na misy démentiragna mafy en réalité on sent enfin zany koa so za ataotamin'raha fa tsy magnino zegny fa aloha zay iroso malakilaky zay am'le raha takinay zegny amin'igny atsika tsy mifagnamiatsiny zay fo fa izy koa iamegny fandrosoagna fiomoagna amin'ny raha misy zao avako aby manahirana mieritreritra hoe misy le izy mety volonté misy aminany za zegny tsy critique izy en tant que personne fa les méthodes atsika koa zegny mila mahay magnavaka zegny za tsy critique izy en tant que personne mety misy bonne volonté aminany mety misy bonne initiative agnatin'ny raha jiaby zegny sy ny karazany sy namany fa les amin'ny concrétisation anany amin'ny réalisation ato c'est tout à fait le contraire c'est pour cette raison que nous atsika mivolagna amindray hoe non il y a deux choses soit tsy leo dans ce cas là izy koa fa raha tsy leonao misy irany be mamy zay zandry be mamy raha lany be mamy mais be loatra aminao raha entinao izy pilote mitondra avion izy be loatra salegy izy igny tsaka po izy koa fa be loatra aminao raha entinao mala ampamendrena fotsiny anao vola tsy tondrako tena sy namana fa raha ohatra koa misy zaka hafa sy ny karazany sy namana koa volagna fo mivoaka malagasy fa tsy onle rany fagnarana tsy karaha io zay ke io tsy andeha hoe agnano karaha raha natao taloha ny volagna amy justifier magnino non on n'a pas besoin de ça raha tadiavinay raha tsotra amezazahay ny fahefagna feno hitantagna ny raha zakanay namezan-dragnahary zay tsy mitakin'olo zay tsy milabe mitomagny andeha iadinin'olo fa ninay fo takinay ke agnatin'ny fitakinanay zegny nintsika zegny satria tsika koa agnatinao dia mitaky zegny atsika jiaby miara-miombogno miara-mitsangana agnatin'izay atsika aza variagna amin'ny raha jiaby hitatsika io mbola hafa io karazana hoe feuilleton fivolagnan'ny vazaha hoe cinéma andramandalo fo io ce n'est pas le plus important fa le plus important amintsika zao akory ahafahantsika mivondrogno ametrapetraka amolavola ny tokotra ataontsika mba ahafahantsika mahazo mitana mitantagna hitondra ny faritry sy toerana iavetsika sy ny nama sakarazana ke tsaratsara antsika jiaby développement madinidinika nareo développer